Tu in ah a ban zom in ah Idol number 33, David Kim. Okay, David. Na dam hia? Dam mel lo. Dam mel lo. Tu laitak nat gual tam pian ei maw? Hi mah. Ahi zongin ah senpih lel maw? Lem ei. Topa thupha tawh. Tua leh zingan ne khin te maw? Ne khin mai ngei. Breakfast. Breakfast ne lo, zingan. Zingan. Zingan ngiat a ne maw? Tua leh bang ne na hia? Buhsih mah ne. Buhsih mah maw? Ei mite pen buhsih mah tawh kilungkim tai hei maw? Okay. Tuni a nong lasak ding a thulu pen? Lunglau ken cih hi maw? Lunglau ken. Kua phuah hia? Caw Khai maw, Pu Khup Pu. Oh, Pu Caw Khai a maw? Caw Khai. Okay, la hoih mahmah hi ding lam a ni ngei. Hih la na teelna hang le a la thu tawmcik khat nong hawm sawn thei dia? A thulu zong hoih sa pah maw? Lunglau ken cih pen, hih sungah zong launa om thei pah e maw? Ina, verse te a en ciangin a lian pen Pasian hi maw, kumpite kumpi, tote Topa hi a cih tua. Tha ngai hoih sa ing ei. Amen. Na gen bek zong kei bang hoih sa mahmah ing ei. Sound track check ni maw leh. Okay. Tu in ah sound track zong check khin tak ciangin ah hong rock ziahziah uh leh suakta takin maw? Okay, lungdam ei le. Vi khawm ziahziah ni maw? Lunglau ken, lungkia ken, vanglian Pasian tate hi hang. Lunglau ken, lungkia ken, Topa na mi nauta bang hong kem den hi. Lunglau ken, lungkia ken, vanglian Pasian tate hi hang. Lunglau ken, lungkia ken, Topa na mi nauta bang hong kem den hi. Amah ko in hong dong ding hi. I kisapna teng hong pia hi. Amah muangin kalsuan peuh leh lungkiatna ding bangmah om nawn lo hi. Yeah. Lunglau ken, lungkia ken, vanglian Pasian tate hi hang. Lunglau ken, lungkia ken, Topa'n mi nauta bang hong kem den hi. Yeah. Van le lei-ah a lian pen hi. Mun khempeuh ah om thei hi. A kipanna le a tawpna, kumpite kumpi, tote Topa hi. Yeah. Lunglau ken, lungkia ken, vanglian Pasian tate hi hang. Lunglau ken, lungkia ken, Topa'n mi nauta bang hong kem den hi. Yeah. Misite thosak amah bek natna khempeuh damsak thei, minthanna vangliatna khempeuh pia un, amah bek tawh kilawm ahi. Yeah. Lunglau ken, lungkia ken, vanglian Pasian tate hi hang. Lunglau ken, lungkia ken, Topa'n mi nauta bang hong kem den hi. Yeah. Lunglau ken, lungkia ken, vanglian Pasian tate hi hang. Lunglau ken, lungkia ken, Topa'n mi nauta bang hong kem den hi. Yeah. Lunglau ken, lungkia ken, vanglian Pasian tate hi hang. Lunglau ken, lungkia ken. Topa'n mitnau tabang hong kem den hi. Lunglau ken, lungkia ken. Ha, ha, ha. Lungdam ei. Ok, David, tha na ngah hia leh? Tha ngah mai nge. Tha ngah huai e mane. Ok. Sia Lianpi in ah hehpihna tak comment hong piaksak ve maw. Hello, hello. David. David Kim. Hey, hello, sia. Buk vei maw? Buk vei lua. Na aw tawh rock tawh kituak zaw hong hi hamham e maw? Hi na, Topa hong hehpihna hi na buk vei maw? Lungdam e cia. Hi na, kong et et ciang, a beisa teng khempeuh, facing expression hih maitang maw? Na la tawh kituak a na mit khawng kaito thei ve tawh mate, na mit khawng. Tua bang a nei tam het kei ei. Ina tua khat bel expression siam hong sai ngei maw, na kisapna na. Ina no bel hoih sa hi. Ina zo mahmah ci. Kimu nuam lai hang ei. Topa lungdam ei sia. Piano maw. Thank you. Okay. Kimna kha pako dotna khat hong dong ning ei maw. Music sim lo ukna dang na nei hia? Shu. Bawlung si zong uk maw? Tua leh na favorite team nong gen thei dia? Chelsea. Chelsea favorite player pen? Na deih penpen player pen? David Luiz hi na, tu laitak om nawn lo maw? Oh. Bek lamah maw? Okay, tua leh nang bang a zenzen in ah la sa lo in ah music lamah pai lo bang hi le cin, nang i professional career ding ci ni maw? Bang hi ding na ki-um maw? Mehhuan. Mehhuan maw? Nungakte deih dan lian ei. Zong in ah awng nawn lo maw? Mah pen papi hi. Ka zong gen na mi ngei. Lungdam mahmah le.